Relato di Dia pa awe djaweps, 11 di yüni di aña 2026. Tópiko di e relato aki ta Órden Públiko durante periodo di Mundial 2026. Awe huntu ku nos komo orador nos tin Minister di Hustisia señor Shalton Hato i tambe Hefe Suplente di Kuerpo Polisial Kòrsou Albert Sambo. Mi ta pasa palabra pa Minister Hato. Danki Vida, un felis meinta na tur esnan ku ta sigui nos atrabes di e diferente kanalnan. Nos ta drentando un fin di siman di hopi alegria, entusiasmo i euforia kaminda nos ekipo nashonal ta bai debutá den su promé wega di Kopa Mundial aya na Houston. Mi ta bisa ku konvikshon su promé wega pasobra djadumingu awor ta simplemente e komienso. Aki na Kòrsou nos ta biba kada momentu ku e hungadónan i nos tim nashonal i lo sigui kada moveshon ku nan ta hasi riba vèlt. Lo bai tin momentunan di emoshon i di suspenso. Nos isla ta unu multikultural, pues no ta únikamente weganan di Kòrsou lo tin gruponan grandi ku ta sali kas pa bai wak wega i festehá. Banda di e alegria i festividat aki, kaminda famia, amigunan, fanátikonan i henter komunidat ta bini huntu pa disfrutá i selebrá, nos realidat i responsabilidat diario no ta para. Kuerpo Polisial, pero tambe otro servisionan di emergensia ku mester keda garantisá kuido, protekshon i seguridat di nos siudadanonan i nos bienes, mester keda alerta i intervení kaminda ku esaki ta nesesario. Meimei di tur e selebrashon, órden públiko i seguridat di nos kada unu ta keda esensial. P'esei awe meinta, Hefe Suplente di Kuerpo Polisial, señor Elber Sambo, lo duna algun informashon importante pa e fin di siman aki, pero tambe pa henter e temporada di Mundial 2026, pues te ku 19 di yüli. Mi ta pasa palabra bèk pa Vida. Danki Minister Hato. Nos ta sigui ku e siguiente orador ku ta Hefe Suplente di Kuerpo Polisial Kòrsou, señor Albert Sambo. Danki, un felis mainta na tur esnan ku ta siguiendo e relato di dia aki. Mi ke kuminsá dirigiendo mi mes na mi koleganan di Kuerpo Polisial Kòrsou, speshalmente e koleganan di Warda di Polis Rio Canario i e koleganan di e Departamento di Rekurso Humano, kual den e dia di ayera a sali ganador di un konkurso ku nos tabata tin internamente riba inisiativa di Tim di Maneho, tambe Departamento di Komunikashon, kaminda e dos departamentonan aki a kompetí ku adornonan ku festividat den konmemorashon di e Ola Blou. Pues un felisitashon na koleganan di Warda di Polis di Rio Canario, di Departamento di Rekurso Humano, pero tambe e otro departamentonan ku tambe a partisipá i ta tin kreashonnan hopi bunita. Banda di esei, mi ke indiká ku nos komo Kuerpo Polisial lo ta aktivo riba dos plano durante di e periodo aki. Manera Minister a bisa kaba, ta un periodo di euforia, un periodo di alegria, pero mesun kos ku nos a mira ku atenshon, hopi atenshon mundial a bini riba nos durante di e periodo aki danki na prestashonnan di nos selekshon, nos tin ku sigui duna un imágen eifó tambe ku nos ta un pais organisá i sigur. P'esei e medidanan ku nos ta bai papia riba dje awe, ku no ta medidanan nada nobo, nada straño, pero sigur nos ke repasá den nan pa indiká ku nos di Kuerpo Polisial lo ta fleksibel den e temporada aki, pero sí nos tin ku sigui mantené e reglanan manera mester ta. M'a bisa kaba nos lo ta aktivo riba dos plano, e plano internashonal ku e plano lokal. Naturalmente e aksento lo ta riba e plano lokal, pero tòg mi ke informá kiko nos lo ta atendiendo tambe riba e plano di internashonal. Nos ta aktivo den dos plataforma, un plataforma kaminda huntu ku otro stakeholdersnan den Reino nos ta den komunikashon ku otro pa koordiná aktividatnan i kosnan ku ta pasando ayanan na Merka en konekshon ku nos siudadanonan ku ta bishitando Merka den gran eskala. Kosnan manera kon ki tipo di asistensia por wòrdu duná. na personanan ku tin kualke perkanse ayanan kon nan por aserká embahada, kiko ta ròl di embahada. Dus den e platform ei algun di nos outoridatnan lokal huntu ku outoridatnan di Reino ta aktivo riba e tereno ei. Tambe nos tin un plataforma di koperashon polisial internashonal. Komo nos ku ta partisipá promé bia na mundial, ta promé bia ku ta nos tambe ta partisipá den e plataforma aki, pero ta un plataforma ku durante di torneonan mundial tin partisipashon di diferente organisashon polisial di e paisnan partisipante pa asina koperá, pa asina duna informashon, pa asina guia, pa asina tin informashonnan i komprenshon riba komportashon di e diferente supportersnan, e diferente fanátikonan ku ta bishitá e pais, pa asina por balansá e e aktuashon di outoridatnan lokal na Merka, tambe Mexico i tambe Canada durante di e periodo aki. Anto e koperashon no solamente e ta sirbi pa e aktividatnan di mundial, pero tambe e ta sirbi pa estrechá e lasonan di koperashon ku e polisnan aki, ku nos tin koperashonnan duradero tambe pa e añanan ku ta bin. P'esei tabata hopi importante pa nos a join e tipo di plataformanan aki tambe. Mi ke bai den e medidanan di orden, seguridat, pa asina nos repasá. Manera mi a bisa na kuminsamentu kaba, nos komo kuerpo polisial, komprondiendo e euforia, komprondiendo e fiesta ku nos ta den, naturalmente lo ta fleksibel den sierto kaso, pero naturalmente manera mi a bisa kaba ta nos tarea huntu ku e otro koleganan di otro organisashonnan tambe pa keda skèrpi riba kosnan pa kosnan no no laga nos bisa bai feman. Nos ke pasa den reglanan di tráfiko, na promé instante reglanan i siguridat den tráfiko. Manera semper nos ta hasi petishon i nos lo kontrolá riba reglanan di tráfiko, siguimentu di reglanan di tráfiko i instrukshon duná dor di polis inmediatamente. Bo por haña bo ku situashonnan kaminda tin festividat, tin aglomerashon, Anto einan nos tin ku garantisá fluho di tráfiko. Manera nos a indiká den diferente temporada, e fluho di tráfiko tin ku wòrdu garantisá, no solamente pa e tráfiko keda move, pero tambe pa bo garantisá moveshon di servisionan di emergensia pa nan por yega e lugánan ku nan tin ku yega si akaso tin sierto emergensianan tuma lugá. Tene kuenta ku peatonnan. Nos ta mira ku tin hopi kaminda ku hendenan ta reuní para wak wega, hopi be esakinan ta den áreanan kaminda nèt kant di kaminda òf hende tin ku krusa, nan a parker un banda di kaminda nan tin ku krusa. Tene kuenta ku otro. Redusí bo velosidat ora bo ta yegando den e áreanan òf ora bo mira peatonnan kaminda bo ta mira, anto e dianan ki nos lo mira sigur tur hende bistí na e diferente shirtnan di e diferente teamnan ku nan ta simpatisá. Bo mira un grupo di hende ta bai krusa kaya, tene konsiderashon, redusí bo bo velosidat i tene kuenta ku peatonnan. Stashoná bo vehíkulo na manera responsabel ku e no ta stroba tráfiko. Esaki mi ta kere ta papia pa su mes i nos tambe komo kuerpo polisial lo tuma medidanan kaminda nos mira ku outonan ta pará di un manera ku nan ta stroba tráfiko. Manera mi a bisa atrobe, nos lo ta fleksibel, nos ta tene kuenta ku no ta tur kaminda tin hopi lugá di parker, pero e manera di parker sí no por ta di tal manera ku e ta stroba tráfiko. Konsumo di alkohòl. Naturalmente, manera semper nos ta hasi un yamada pa no hasi, no konsumí alkohòl ora bo ta stür. Den e tempu di euforia ki mi sa, nos lo ta dal nos drinks, pero manera semper nos ta rekomendá si bo ta sali, un grupo ta sali huntu, semper apuntá un hende ku ta esun ku lo ta manehá e vehíkulo ku no a bebe i ku ta sobrio. Sòru pa dokumentonan di bo vehíkulo ta na òrdu, esaki ta un kos ku nos ta para riba dje semper. Stashoná bo vehíkulo na un lugá safe, sigurá i sigurá i sigurá bo vehíkulo. Semper nos ta rekomendá esaki i den e temporada aki nos ta enfatisá riba e rekomendashon aki, stashoná bo lugá bo outo na un kaminda safe, pone bo stuurlok, hasi uso di alarma pa bo outo pa asina bo yuda protehá bo outo. Eseinan ta e medidanan ku nos ta papia di dje den e parti di tráfiko. Nos ta sigui awor aki ku e medidanan den kuadro di órden públiko. Nos tin ku keda tene kuenta i keda kòrda ku tur e medidanan aki tin su base den reglanan vigente. Loke nos ta tresiendo dilanti ki no ta nada otro ku tin ku wòrdu kumplí kuné semper konforme di e reglanan ku ta vigente den nos leinan ku ta salvaguardiá órden públiko. No ta permití muzik fuera di proporshon. Nos tin diferente lokalidatnan ku tin diferente pèrmitnan, sea pa hasi live music òf pa background music. Bo tin e tipo di pèrmitnan ei, kada ken tin ku mantené e nivel di e muzik konforme di nan pèrmit. Anto no tin intenshon pa nos troba otro. Mi ta kere bo tin un grupo grandi di hende ku ta selebrando, ta bezig ta wak wega, ta partisipá na diferente watch party etc etc. Pero nos tin ku keda kòrda riba e grupo di hendenan tambe ku por ta ta malu na kas òf tin ku drumi pa bai laborá despues òf ku tin yu chikitu na kas. Ke mei laga nos tene kuenta ku otro i no laga e muzik ta fuera di proporshon òf muchu duru ku nos ta stroba otro. No ta permití pa pone materialnan di promoshon ni bandera na sitionan ku ta opstakulisá tráfiko òf trese esaki den peliger. Mi ta enfatisá, mi ta ripití, na sitionan ku ta stroba i opstakulisá tráfiko òf stroba tráfiko, pone tráfiko na peliger. Karavana riba kaya mester tuma lugá na un forma responsabel. Si nos ke kore den karavana selebrá, esaki mester bai na un manera responsabel. Naturalmente nos ta pidi pa mèlda esaki na polis, duna nos e ruta, ya nos por tene kuenta tambe ku medidanan ku nos tin ku tene kuenta kuné a lo largo di e ruta. Pero laga nos selebrá responsablemente. Na na sitionan públiko kaminda tin posibilidat pa wak weganan di futbòl no ta pèrmití mas tantu bishitante ku e lokalidat ta pèrmití. Esaki tambe ta papia pa su mes pasobra tur lokalidat, tur pèrmit ta duná basá riba e kapasidat ku e lokalidat tin ku lokalidat tin ku kumpli kuné. Anto atrobe tur esakinan den kuadro di seguridat di tur persona ku ta akudí na e evenementunan aki. Den kuadro di seguridat, den kuadro di posibilidat pa sali si tin un emergensia, tur e kosnan bo tin ku tene kuenta kuné. No ta permití pa menornan di edat bende, sirbi ni konsumí bebidanan alkohóliko. Esaki tambe ta un medida ku mi ta kere ta papia pa su mes. Laga nos protehá nos hóbennan, laga nos keda mantené e parti aki pasobra lòs for di e selebrashon nos tin ku keda sí tene na bista Siguridat i bienestar di nos hóbennan. Bishitantenan di e sitionan públiko aki por keda someté na kontròl riba arma i droga na entrada. No ta pèrmití tampoko pa bende bibida den bòter i di glas ku públiko. Esaki tambe ta partinan ku ta tin ku kumpli kuné pa ku órden públiko, pero tambe ta na bienestar di siguridat di un i tur ku ta bishitá eventonan. No ta pèrmití menasa, intimidashon, agreshon ni destrukshon na propiedat di otro. Nos ta mira por ehèmpel den e periodo aki ku tin hopi hende ku tin un tiki vürwèrk asina wardá despues di Aña Nobo, ora ku nos selekshon gana ki ratu tur hende lo ke sende un dònderbos òf tur hende lo ke sende un cake. Laga nos hasi esaki di manera responsabel anto pa nos no destruí propiedat di otro. Polis lo tin sufisiente personal riba kaya durante di e temporada aki. Nos komo kuerpo polisial a bin ta prepará nos mes pa e operashonnan pa asina nos por mantené órden públiko durante di e periodo aki. No solamente riba kaya pero tambe den barionan. Nos ta konsiente ku tin hopi hende tambe, mesun kos ku tin hopi hende ta keda disfrutá di euforia serka nos mes akinan, tin hopi hende tambe ku a bia den bai bia den eksterior pa partisipá i laga nos bisa eksperensiá e mundial personalmente. Ta nos tarea tambe pa tira kontròlnan den bario pa salguardiá propiedat di hendenan ku a bai afó tambe. Manera mi a bisa kaba i mi ta keda enfatisá esaki, nos komo kuerpo polisial lo tolerá, lo ta tolerante kaminda por i ta determiná kaminda ta nesesario sí. Nos ta konsiente ku nos ta den un periodo di fiesta, ta promé be ku nos ta bai un mundial, mi ta konvensí ku no ta e último, pues laga nos train pa e siguiente mundialnan ku ta bin tambe. Kaminda kuerpo polisial lo ta tolerante, pero manera mi a bisa kaba nos lo aktua determiná tambe kaminda mester. Nos lo ta visibel i alkansabel manera semper riba e numbernan nuebe diesun i nuebe dieshete. den kasonan di emergensia. Mi ta hasi un yamada na kada un siudadano fanátiko, doño di negoshi i bishitante riba nos isla pa laga nos respetá regla, kuida otro i aliviá trabou di mi koleganan. Pasobra maske nan mester sigui traha pa garantisá bo protekshon, nan tambe komo e famia blou ta parti di e ola blou. Un dushi temporada di Kopa Mundial di parti di Kuerpo Polisial tambe. Danki señor Sambo. Nos ta pasa pa Minister Hato pa su ultimo palabranan. Komo pueblo nos a demostrá mas ku un bia kaba ku Kòrsou ta uni tras di un solo meta. Nos a hasi esaki den rèspèt, harmonia i tambe union. Mi no tin ningun duda ku e mesun spiritu lo predominá durante e fin di siman aki i durante henter e temporada di Mundial. E ola blou no ta solamente tokante futbòl, e ta tokante orguyo nashonal, solidaridat i e forsa di un pueblo ku ta stima su pais. E forsa di nos pueblo ta sintá den e manera ku nos ta uni pa logra metanan grandi, krea un futuro pa nos tur. P'esei mi ke hasi un yamada na tur hende, tantu esnan na Kòrsou, pero tambe e míles di persona ku ta biaha pa eksterior durante e temporada, laga nos selebrá ku alegria, pero tambe ku responsabilidat. Respetá e reglanan, kuida pa otro i kontribuí na un ambiente sigur pa tur hende. Asina nos ta yuda nos polisnan i tur e profeshonalnan ku ta trahando pa garantisá seguridat diariamente. Paso miéntras ku nan ta sirbi pa protehá nos komunidat, nan tambe ta parti di e gran famia blou ku ta sigui i apoyá nos ekipo nashonal. Nan tambe meresé di eksperensiá e orguyo i e alegria ku e mundial aki ta trese kuné. Mi ta konfia ku ora e temporada di mundial kaba, nos lo por mira bèk ku satisfakshon riba un temporada di hopi emoshon, hopi goso, hopi union i mas importante ainda, un temporada trankil, safe i sin nada di lamentá. Na nòmber di Gabinete Pisas Tres, mi ta deseá tur hende un dushi, sigur, safe pero inolvidabel temporada di Kopa Mundial FIFA 2026. Manera rumannan bakuna ta bisa, Dios nos dilanti, Kòrsou su tras. Danki. Danki Minister Hato. Pa klausurá e relato di dia aki mi ke yama danki na nos oradornan i na tur ku a sigui nos. Sigui e kanalnan ofisial di gobièrnu riba WhatsApp, Facebook, Instagram, YouTube, www.gobiernu.cw i tambe Kanal 84 riba Flow. Un felis Mundial na tur hende, un felis mèrdia i te próksimo okashon.